D'lescht Woch ass Take Off fir déi meescht Kandidaten reiwungslos iwwer d'Bün gaangen. De Maurice konnt d'Zuschauer am meeschte begeeschteren an den Tim krut de Juryspräis. Beim Lenny ass d'Käerz leider ausbliwwen am Duell. An dëser Folg ass nees alles wéi gewinnt, ma nach spannend soll et awer net ginn. Wëllkomm bei Take Off! A genee wéi am Ufank vun all Episod wëssen d'Kandidaten aktuell nach guer net, wat se haut erwaart. Am Mëttelpunkt vun dësem Episod steet de Mënsch. Awer net deen hei, e risege Mënsch, gell Joseph a Lucie? Oh, schléift. Hey! A wat? Dat ass riseg. Boah, do fillen sech mir mol kleng. Fir den éischten Challenge vun haut hu mir de Ris gerëncht. A mat Hëllef vun engem 3D-Printer hu mer dunn eng vu senge Schanke reproduzéiert. An déi hutt dir hannert iech um Dësch leien. Är Aufgab ass et elo, mat Hëllef vun där Schank d'Gréisst vum Ris ze ermëttelen. De Ris, deen hätt hei leider net duerch d'Dier gepasst, dofir kënnt der hie lo net direkt moossen, mee D'Lucie an de Joseph, déi sinn awer gläich nees zréck. Ëmmerhin dat. Ween dësen Challenge gewënnt, deen ass net sécher eng Ronn weider, dierf awer fir den zweeten Challenge d'Ekippe bestëmmen. An Däitschland géifen se lo warscheinlech Hals und Beinbruch wënschen. Hei soe mer einfach 3, 2, 1, Take Off! Wéi mir hinnen den Challenge erkläert hunn, haten si bëssen, hunn d'Technik nach bëssen eppes misse maachen op den Dëscher an si hunn ugefongt ze iwwerleeën an den de Maurice huet e Witz gemaach. Lee déi Schank bei deng Schank an dann kucks de, ah, et ass dräimol sou grouss, de Ris ass dräimol sou grouss wéi ech. Ech geduecht, oh Maurice, du hues grad verroden, wien den Challenge léist. An ech mengen, en huet duerno och gemierkt, an jo, effektiv hunn d'Kandidaten et dunn all esou gemaach. Ee Meter 60. Dat ass also e bësse geweecht wéi mat den Tierm zu Veianen. Dës Kéier hunn ech gehofft, dass ech mech net esou krass blaméieren wéi d'lescht Kéier. Grob kann ee soen, datt een erwuessene Mënsch ongeféier 4 mol esou laang ass wéi de Femur, also d'Uewerschenkelschank. Een erwuessene Mënsch huet nach lauter aner witzeg Proportiounen, déi ee sou vergläiche kann. Zum Beispill den Ënneraarm ass meeschtens genau sou laang wéi de Fouss, dee kann ee, kënnt der doheem probéieren. Oder d'Aarmlängt, also d'Spanne vun den Äerm ass och meeschtens genau sou laang wéi d'Kierperlängt. Vläicht kennt ee jo dat berühmte Bild vum Leonardo da Vinci, wou de Mënsch sou an engem Krees steet. Do gesäit een déi Proportiounen och. De Ris vum Beetebuerger Park, deen ass eigentlech 10 Meter laang, mee eise Ris, deen huet 330 Zentimeter, also 3,30 Meter. Mir haten eis gewënscht, datt se, datt se e bëssen eng Moyenne huelen, dat heescht, datt se un puer Leit moossen, och mir un eis oder un de Kameraleit zum Beispill, wär alles méiglech gewiescht, fir dann e méiglechst präzist Resultat ze hunn. Archeologen oder Anthropologen, déi probéieren unhand vun de Schanke vill iwwer déi Leit erauszefannen, déi deemools gelieft hunn. An Schanke ginn engem erstaunlech vill Infoen, zum Beispill den Alter, d'Kierpergréisst, d'Geschlecht oder Krankheeten och, oder souguer Iessgewunnechten. Nee! Uiuiui, et ass wierklech schnell gaangen. De Maxime. Ech hat en H op d'Blat geschriwwen am Fong. Ech wollt opschreiwen nach, ok ech hunn déi déi Mooss an da séier opschreiwen meng Rechnung, net dozou komm. Jo, also wou de Maxime op eemol gebuzzert huet, war ech e bëssen schockéiert, dass dat wierklech esou schnell gaang ass, well ech hat ongeféier eng Ahnung wou wat ech wäert aginn, awer nach net genau. De Maxime dee war einfach wéi e Blëtz, ech weess net wéi dee sou séier konnt rechnen. Dem Skelett hei, deem war bal d'Schëller ausgekurelt vu Schreck, sou séier has de gedréckt. Mee ass et richteg? Ech mengen de Maxime huet sech net verrechent, mee e war ze séier an en huet net genau genuch gemoost. Mir haten zwar eng Marge d'erreur vu 5 Prozent erop an erof, mee do lung e leider net dran. Alles tëschent 313,5 an 346,5 Zentimeter loossen d'Coache gëllen an déi nächst Kandidate sti schonn an de Startlächer fir ze buzzeren. Prett? 3, 2, 1, lass! Ech pëschen op dem Buzzer, ech drécken erof an dann ass de Mattia trotzdem méi schnell. War zum Schluss war eben de Maurice, de Mattia an ech prett fir ze buzzeren. Mattia gesäit op alle Fall mol zimlech confiant aus. Du weess, wann et falsch ass, eng Minutt Strofzäit. Bass de sécher? Jo. Dann dréck. Ah, ech krut den Buzzer net schnell genuch gedréckt. Alleguerten haten d'Hand um Buzzer an ech war awer deen éischten deen et gedréckt huet an hat ech Gléck déi Zäit an sinn ech weiderkomm. Aus 5 Eenzelkämpfer ginn elo zwou Ekippen. Mattia, du hues den éischten Challenge gewonnen, däerfs also decidéieren, mat weem s de an den zweeten Challenge gees. Ma ech gi mam Maxime a mam Maurice. A mengen Aen sinn et déi, déi elo als generellen Wëssen am meeschten hunn. Ob mer déi nächsten Challenge gewannen, dat weess ech net. Ech weess net, wat kënnt. Dat kann ech also onméiglech kommentéieren. Mee wat ech awer soe kann, ech freeë mech schonn drop, mam Maxime a mam Mattia ze schaffen. Zu 3 ass hoffentlech ee groussen Avantage an jo, hoffentlech packe mer dat dann och. Hoffentlech keen Duell, well wann, dann ass et och kloer géint ween. Wa mir verléieren, da sinn mir zwee déi am Duell sinn. Villäicht gëtt et nach e Plot Twist, dat mer awer dann zu 3 sinn. Mol kucken. Ja, dat gëtt natierlech elo interessant zu zwee den Challenge ze gewannen. Mir zwee hunn net wierklech vill mat Biologie um Hutt. Eisen zweeten Challenge kënnt vun der Uni Lëtzebuerg aus dem Scienteens Lab an dofir begréisse mer elo d'Maren Krüger bei eis bei Take Off. Wëllkomm! Jo merci, ech sinn immens frou hei ze sinn. Respektiv nees do ze sinn, well et war am Show-Episod scho Jurymember. Maren, wat maacht der genee am Scienteens Lab mat deene Jonken? Scienteens Lab ass e Labo fir Jonker. Wir möchten junge Leute inspirieren, in die Wissenschaft zu schnuppern mit Experimenten, mit kleinen Challenges, letztendlich wie wir heute auch sehen werden hier, die Wissenschaftsluft zu schnuppern. Dir sollt elo aus normaler Koumëllech laktosefräi Mëllech maachen. Eisen Olivier hei, deen ass nämlech laktoseintolerant an hätt awer gär onbedéngt Mëllech fir a säi Kaffi. Dat heescht, dir sollt elo en Apparat bauen, wou mir uewen normal Koumëllech eraschëdden an wou dann ënne méiglechst laktosefräi Mëllech erauskënnt. An dës Mëllech, déi gëtt dann dono hei getest an déi Ekipp, bei där am meeschte Laktos zersat ginn ass, déi gewënnt den Challenge. Kaffi hu mer dobaussen an der Regie en masse. Feelt elo just nach e klenge Schotz laktosfräi Mëllech. Déi Ekipp, déi mir dee bréngt, dee kënnt an déi nächst Ronn. Maren, de Countdown wann ech glift. 3, 2, Eent. Take off! Also Jungs, wat mer hei baue mussen ass quasi e Filter an e puer Etappen. Lo hunn d'Kandidaten eng Stonn Zäit fir een Laktos-Filterapparat ze bauen an ze testen. An duerno gëtt gemooss bei wéi enger Mëllech den Olivier de Bauch manner wéi kritt. An dofir erkläert d'Lucie elo wat d'Kandidate grad maache mussen, wéi een laktosfräi Mëllech produzéiere kann. Wat geschitt an eisem Kierper, wa mer Mëllech drénken? A fir dat ze kucken, huelen ech iech elo mat an den Daarm. Jo, d'Mëllech kënnt elo hei am Daarm un an do dranner ass d'Laktos. Dat ass een natierlechen Zocker, deen an der Mëllech virkënnt. D'Laktos u sech ass awer net vun eisem Daarm verdaubar. An dofir hu mer den Enzym Laktas. Dat ass eng Protein, déi kann ee sech sou virstelle wéi eng Pëtzzaang. Déi spléckt nämlech elo d'Laktos an zwee méi kleng Zockermoleküllen op, d'Glucos an d'Galaktos. An déi kënnen einfach vun eisem Daarm opgeholl ginn. Lo ginn et awer Leit, déi hunn dee Laktas net. An do gëtt d'Laktos net opgespléckt. An dann freeën sech d'Daarmbakterien, well déi Friesse elo d'Laktos an dobäi entstinn esou ganz onangenehm Gaser. Uff. An ech mengen, dir musst mech elo hei raushuelen. Ok. Leit, déi Mëllech net verdroen, fir déi ass laktosfräi Mëllech eng gutt Alternativ. A fir déi hierzestelle ginn et verschidde Methoden. Déi einfachst ass wuel, Laktas einfach an d'Mëllech dobäi ze schëdden. De Problem hei ass awer, dass vill Laktas verbraucht gëtt, well deen ass jo dann einfach fort. Besser ass et, de Laktas ëmmer erëm ze benotzen an en zum Beispill an ee Jelli ze bannen, bei deem d'Mëllech dolaanscht leeft, well sou kann de Laktas säin Job maachen a bleift awer am Jelli gebonnen a kann ëmmer erëm benotzt ginn. A fir dono ze kucke weem seng Mëllech am laktosfräisten ass, moosse mer de Glukkosgehalt. Well wa vill Glukkos dran ass, dann heescht dat, dass vill Laktos opgespléckt ginn ass. Jo, dat hei misst gutt si fir den Olivier. Hoffentlech muss en da bësse manner pupsen. Ok, mir mussen elo eng Kéier gutt oppassen, wéi mer elo hei schaffen. Dat ass ganz wichteg, dass ee sech déi beschrëft, fir dass een net eng ee Läffel mat Calciumchlorid hëlt, fir dono den Natrium ze réieren. Dat kann nämlech zu Kontaminatioune féieren. D'Kandidaten hunn nieft de verschiddene Solutiounen an der Beschreiwung vum Prozess och nach divers Utensilien, eng Wo an ee Bluttzockermoosser zur Verfügung. Mischen si Natrium, Alginat. Na näischt maachen, wann ech gelift. Mir mussen dat propper maachen. Mir hu Liewensmëttel. Bei Liewensmëttel ass et wichteg, propper ze schaffen, dat heescht déi Chemikalie propper vuneneen ze trennen. Net dass een do aus Versi Saach rondëm dréit an dann d'Konzentratioune falsch sinn oder dowéinst schlëmmstefalls Laktos vun enger Säit op déi aner mathëlt an dann d'Resultat verfälscht. Oh, perfekt. Ok, sou. A lo mixe mer dat lues. Wat hunn mer elo benotzt fir am Ufank hei? Wat ass dat? Dat ass dat. Ech hoffen de Mattia huet beduecht, dass en elo och ka géint ee vun deenen zwee Staarken, de Maxime oder de Maurice, an den Duell kommen, falls se den Challenge elo net gewannen. Dann sinn ech géint déi zwee déi ech am beschte reputéieren. Dat heescht dat ass en Virdeel mee och en Nodeel, komm mer soen et sou, jo. Bei Take Off dat Spannend ass dobäi, datt datt et net nëmme wëssenschaftlecht Wëssen ass, datt och ëmmer e bëssen sech gutt uleeën an déi richteg Method fir de richtege Moment fannen. An den Tim an de Jeff, déi sinn do net ze ënnerschätzen. Déi sinn net hei bei Take Off gelant, well se dat net kënnen. An déi sinn duerchaus eescht ze huele Konkurrenz, Konkurrenten. An voilà, de Matchen ass nach net gemat. Weider, weider, méi, mir ginn ni fäerdeg. Ze vill, ze vill, ze vill, op, stopp! Ganz am Ufank, nodeem mer den Thema gesot kruten, huet sech de Mattia direkt ëmgedréint an huet gesot, Ech weess näischt heivun, weess du eppes hei driwwer? Dann hunn ech gesot, Jo, ech weess ongeféier, wat hei ze maachen ass, mir mussen hei Laktas quasi verpaken. An do war dann natierlech, datt ech do iergendwéi e bësse Chef spillen. Wéi vill Enzymkapselen hu mer? Ziel enk of. Kapselen? Jo, ziel se of, wann ech gelift. Oh Merd, fuck. Ass laanscht, ech hunn laanscht gedrëpst. Et läit einfach Polver um Dësch, esou, ok, nee, dat hei muss pile poil genau sinn. Vläicht kënne mer dat dono nach mathuelen, wat do um Dësch läit, oder mindestens moossen. Maach der keng Suergen, dat kréie mer hin. Ech hunn hie probéiert ze berouegen an dat huet och e bësse mech berouegt, well wann hie roueg ass, sinn ech roueg. Dofir war dat e bëssen och eng Therapie fir mech. Keng Ahnung, wat dat ass. Et brauch Zäit, et brauch Zäit, dat stung. Ma alles dran, soss dauert dat ze laang. Dajee, léis dech op. You know what, ech mengen dat hei geet duer. Kann dat sinn? Dat doten ass säin Natrium. Heescht, dat maache mer herno hei dran an da kréie mer eppes, e Gel raus. An dat, an dee Gel maache mer dann an e Rouer, wou d'Mëllech duerchleeft. D'Kandidaten mussen den Enzym Lactase am Waasser mat Alginat vermëschen. Alginat ass en Algenextrakt, deen d'Waasser déckflësseg mécht, mee et ass nach kee Gel. Wann een d'Alginatléisung an eng zweet Léisung mat Kalziumsalz drëpst, da ginn d'Drëpsen schlagaarteg op der Uewerfläch fest. Mat der selwechter Technik ginn zum Beispill och d'Bullen vu verschiddenen Bubble Teas gemaach. Dann hëlt een amplaz Laktas awer Jus. Da musse mer do en effizient Muster fannen, fir fir dass esou vill wéi méiglech reagéiert. Enzymer si Biokatalysatoren. Effektiv, fir laktosfräi Mëllech hierzestellen, gëtt och kommerziell d'Mëllech fir d'éischt eng Kéier gefiltert an dann och duerch esou ee Continuous Flow System lafe gelooss, ähnlech wéi deen den d'Kandidate gebaut hunn. Heiansdo gëtt awer och just den Enzym einfach an d'Mëllech dragemëscht oder kritt een och an der Apdikt kleng Laktaspëllen ze kafen, déi d'Leit dann einfach iessen, iert se dann Mëllech oder Mëllechprodukter iessen. D'Mëllech muss de dann esou lues wéi méiglech do duerchlafen, domat Ech géif einfach en Behälter maachen an e klengt Lach duerch. Tiptop, klengt Lach an d'Flow Rate muss 5 Sekonne sinn pro Drëps. Matja, wat mëss du do? Dat ass e Plastikstéck. Hues et raus? Nee, hunn ech net. Wat mëss du? Oh Matja. Looss mech. Hues et raus? Sécher? Ech maachen dat heite frësch, dat hei ass. Meng. Ok, dann. Wann, da muss mer d'Entscheedung elo huelen. Da maache mer et frësch. Mir maachen et frësch. Mir maache Kugelen, well da kënne mer dat an e Filter leeën, weess wat ech mengen? Mhm. Oh, oh, wéi geil. Komm mir maachen zu zwee. D'Ekipp vum Mattea, si si gutt ënnerwee. Si maache lo aus dem Gel kleng Bullen. An d'Bulle si gutt, well do ass eng grouss Kontaktfläch mat der Mëllech. Dat heescht, wat d'Kontaktfläch méi grouss ass, wat méi Enzymmen dann un d'Mëllech kommen. Wéi baue mer dat lo? Mir kënne keng Pechpistoul benotzen. Wat hu mer? Mir hunn, hu mer net Tesa? Ah, dat gi sou gutt kleng Kugelen. Mir maachen d'Kugele fäerdeg. Wär natierlech eng aner Méiglechkeet gewiescht, wéi ech et eng Kéier erwähnt hat, de Stréihalm, wann een eng ganz Gel-Léisung hätt, einfach de Stréihalm duerchzestréichen. An esou gesot en Tube am Tube ze maachen, wou dann d'Mëllech duerchleeft. Mee Bulle si méi einfach elo hierzestellen. Et steet um Blat och als Virschlag drop a Bullen hunn halt méi Fläch an d'Mëllech muss sech iergendwéi esou esou Labyrinth duerchmëschen. Dat heescht brauch méi laang, geet manner duerch an verbréngt méi Zäit bei de Bullen. Wir sind jetzt dabei, wirklich zu verstehen, welche Lösung macht was, habe ich so das Gefühl, dass sie wissen, was sie jetzt im Prinzip machen müssen, um an das Ziel zu kommen. Und die nächsten Gedanken gehen schon in die Konstruktion von einer Apparatur, um letztendlich diese bestimmte äh, Tropfrate zu erreichen. Also da gehen schon parallel letztendlich die Gedanken hin und her. Die sind, ich denke, da sind sie auf einem ganz guten Weg, die beiden. Ja, die Bulle si mega Komm, komm, man den zweete fir sécher ze sinn, dass deen ass gutt, weess de. Okay, huelen hei. Ech géif d'Bullen an déi Dénger do man. An d'Stréihelm? Wa mer dat hikréien, jo. Firwat an d'Stréihelm? Ma well mer dann d'Mëllech uewe kënnen draloossen an da leeft et duerch bis ënnen hinner. Jo, dat hält schonn. Muss man eng zweet Etage drop klappen. Dat kann ech heimat maachen, andeem ech einfach enker genau dat nämmlecht maachen. Mir sinn an der Halschecht ukomm. Nach 30 Minutten, dann hätt ech wann ech gift gär meng laktosfräi Mëllech am Kaffi. Oh, dee Pësch, deen kéint mech, ech kéint katze vun deem Pësch. Bass de fäerdeg mat der Léisung? Jo, dat do, dat dote maache mer elo an dat heiten dran. Verdréit den Kräft no Elo mir kucke wéi oft et trëfft. De Basiszockerwäert vun dëser Mëllech ass 13 Milligramm pro Deziliter. Wat d'Moossung also méi héich do driwwer läit, wat besser. Please, méi wéi 13. Please, please, please. Ass et manner? Nee, et ass vill méi. Yes, et geet! Ok, den Olivier wäert net eis ëmkippen. Oh, super. An dann soll ech hei eng Kéier verstopfen? Jo, mat engem Filter. Ech schneiden dann einfach e klengt Stéck of an da knullen ech dat einfach sou. Bei Zweifel bitte befragen Sie die Anleitung. Ok, dat ass optimal. Ech schéissen et einfach direkt an de Stréihalm. Jo. Ass eppes drëpst? Jo, et kënnt. Net vill, mee. Et geet net just duer de Filter ze bauen, mee eng weider Reegel seet datt mindestens all 5 Sekonnen eng Drëps muss kommen. D'Struktur déi musse mer iergendwou histellen. Ok. Schäiss mol op deen, op deen, op deen Test do. Jo. Ech, ech maachen en Test, du kucks dass de dat iergendwéi stabiliséiert kriss, ok? Ok. Fir d'éischt mol an de Wëssenschaften ni op Teste schäissen ass wichteg, mee. Dee Moment war bei mir am eppes aneres am Kapp, nämlech wann déi Konstruktioun net hält, da bréngt et eis guer näischt dee Wäert ze hunn. Dat frustréiert dono just nach méi. Do kommt d'Bulle ran. Ah ok, am Moment ass nach näischt dran. Nee, nëmme Eis Bulle Waasser. si grad hei. Ok. Wow, dat sinn awer vill. Ja. Soll mer, soll ech nach man? Kanns der nach maachen, wann s de wëlls. Wanns Ok, kanns, jo. ech kann der nach man, jo. Alleng kréint ech dat net gebak. Ech misst heiansdo ophalen, wat ech maachen, fir him ze hëllefen. Dofir zu 3 hätt een dat vläit besser hikritt. Et kënnt esou eng Pyramid méisseg bauen. Also, soll mer dat dann enker mat Mëllech testen? Ech géif net. Wann s de esou vill Vertrauen hues, dann. Ma ech géif och einfach risk it for the biscuit einfach. Weess wat een dat heiten nennt? Muerks. Nee, soulaang se uewen noschëdden, kënnt et mat blupp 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 Vitess raus. Weess de wat, mer teste lo, ok? Dat doten hält lo, mer schëdde lo d'Kugelen dran. Ech war der Meenung, dass eng Konstruktioun eis näischt dingt, wann den Test schäiss ausfällt. Dofir wollt ech einfach eng Kéier schnell testen. Läffel fir Läffel. Jo. Ass der Pipette komm. Ech huelen dono de Stäbchen a maan se platt, ok? D'Ekipp vum Mathias, si waren zu 3, dat war deelweis ee Virdeel, mee ech hu fonnt, war méi hektesch bei hinnen. Also de Maurice, deen huet déi ganz Zäit geblabbert, drëwer an derwidder an huet bësse ronderëm kommandéiert, och mat engem Second Tone. Also ech mengen, ech wier léiwer beim Tim a beim Jeff an der Ekipp gewiescht. Dat wäert näischt ginn, dat do. Also déi zwee Teams, déi hu verstan, wat se hu misse maachen. Hiren Enzym ass an de Gelbullen dran, mee d'Zäit leeft hinnen e bësse fort fir ze testen. Si hunn dat e bëssen ënnerschat. Si sinn awer elo nach am Gaang an et ass nach alles dran. Si kënne vläit net méi alles optiméieren, awer mir wäerten dono sécher Apparater hunn, déi funktionéieren. Elo nach ee Filterpabeier drop, oder net? Nee, funktioniert och beim Kaffi esou, da funktioniert och gutt genuch, gutt genuch fir eis esou. Ech héieren oft, jo et ginn ëmmer méi Leit intolerant géint Laktos, mee et dierf een net vergiessen, dass eigentlech op der Welt global gesinn méi Leit intolerant si géint Laktos. Dat ass eigentlech normal, all Mamendéier verléiert iergendwann d'Capacitéit fir de Laktos ze splécken, soubal se ofgestëllt sinn. A just beim Mënsch an de westleche Regiounen ass dat erëmkomm. Well dat evolutionär een Avantage war fir kënne Mëllech a Kéis z'iessen, wann dobaussen am Wanter kee Geméis oder soss näischt méi wiisst. Eent, zwee, dräi, véier. Dir däerft et net unhalen während der Kommt. Meng favorite Léisung wier eigentlech gewiescht, datt een esou quasi wéi esou en esou Kullangssystem, wou et hin an hier esou leeft quasi, wou wou lues a lues d'Mëllech ëmmer méi. Laktosefräi gëtt a wou se vläit och eréischt no enger Minutt ufänkt mat drëpsen, mee dann kriss de wierklech quasi laktosfräi Mëllech eraus. Mir mussen déi Mëllech elo lass ginn an dat heite stabiliséieren. Dann ech testen dat elo. Schäiss op dat Testen! Mä nee, mä muss jo wëssen ob déi iwwerhaapt funktionéiert, soss huet. Mir hu keng Säit méi fir ze änneren, also déi ass eriwwer. Ok, dat ass gutt. Et funktionéiert, et funktionéiert. D'Kaffisboune si gemuel, d'Maschinn virgehëtzt. An enger Minutt brauche mer d'Mëllech. Also eng Stonn fir sou een Apparat ze bauen ass effektiv net vill. Mir hunn dat och virdru getest a mir waren och sou just an den leschten 10 Minutten iergendwéi fäerdeg ginn a konnten nach een Test maachen. Mir sinn zimlech chill, ech menge bei hinnen ass bësse Stress. Huel den Tape, huel den Tape. Ech kréien, ech fannen den hell. Loss, lass, loss, lass, maa du, maa du, maa du. Maurice, 5, 4, 3, 2, 1 a Stopp! Et war relativ grousse Problem eisen Zäitmanagement, do misst een dru schaffen. Hei ass d'Mëllech mat Laktos, do wou herno am mannsten dran ass. Déi Ekipp kënnt weider a mir fänken un mat der Ekipp ronderëm de Mattia, de Maxime an de Maurice. Lucie, du muss e bëssen hëllefen. Laktosfräi Mëllech, wann ech glift. Also d'Flow Rate ass gutt. Jo. D'Flow Rate vu mindestens enger Drëps all 5 Sekonnen muss lo gutt bleiwen bis 10 Milliliter duerch sinn. Ok. Maren Kröger vum Scientins Lab ka moossen. Gemooss gëtt also den Zockergehalt vun der neier Mëllech, Milligramm pro Deziliter. En éischt Resultat hu mer an domat brauche mer elo nach eng zweet Ekipp. Wou mer do eis Konstruktioun hu misse riwwerdroen, hunn ech scho e bëssen Angscht gehat, dass se wäert ëmkippen, well se war net wierklech stabil. Ganz vill Kaffien hunn de Joseph an ech scho gedronk, ëmmer schwaarz wéi d'Nuecht, also deen éischte mat laktosfräier Mëllech. D'Maschinn leeft. Kënne mer elo och déi zweet Prouf hei moossen. Mir sichen d'Mëllech mat am mannste Laktos, respektiv am meeschte Glukos, wat mer hei gemooss hunn. Maren, ech giff dech bieden eis ze soen, wéi vill Glukos an der Mëllech war vun der Equipe Matja, Maurice a Maxime. 120 Milligramm. Mir hate méi an eisem Test. Dat ass duebel esou vill wéi am Test. Jo, dat ass gutt. Awer bei hinne kéint nach ëmmer méi sinn. Kënnt elo méi en héije Wäert, dann hunn den Jeff an den Tim gewonnen. Kënnt méi en nidderege Wäert, dann hätten de Matja, de Maxime an de Maurice gewonnen. Maren, Wivill Glukos ass an der Mëllech vum Jeff a vum Tim? 299. Ech sinn einfach komplett geflasht, dat dat lo awer gaangen ass. Ech hat guer keng Confiance dran, eis Constructioun do, déi war gewackels bis zum et geet net méi. Ech sinn extrem erliichtert, dass mer den Challenge gewonnen hunn, obwuel mer zu zwee waren an si de Virdeel haten, wat d'Mannstäerkt ugeet. Si ware ganz haart um Limit vun eng Drëps all 5 Sekonnen an dat huet si eigentlech gerett. Dat heescht, doduerch hat d'Mëllech méi laang Kontakt mat de Bullen, wou den Enzym dran ass, an doduerch kunnt ebe méi vun der Laktos zersat ginn. Dass mer zwou Pëlle vum Laktas guer net benotzt hunn an déi hätte mer kéinten einfach dramëschen, fir d'ganz Konzentratioun ze erhéijen. Maren aus dem Scientins Lab, villmools Merci, dass du bei eis wars. Ja, war eine sehr, sehr schöne Erfahrung. Vielen Dank, dass ich hier sein durfte. Tolle Ideen, die die Kandidaten hatten. Es war wirklich wunderbar, die Entwicklung auch zu sehen, wie es voranschritt im Kopf bei den Kandidaten und nachher auch, was dabei rauskam. Nee, war eine immens flotte Erfahrung, muss ich wirklich sagen. Normalerweis musse jo eis Coachen, d'Lucie an de Joseph, op d'mannst ee Kandidat an den Duell schécken. Lo dierft dir, Tim a Jeff, déi zwee designéieren. Wee muss haut an den Duell? Ech hunn natierlech domat gerechent, dass si dierften eng Persoun eraussichen, mee dass si déi zwee dierfte eraussichen, domat hätt ech net gerechent. Mir hunn eis fir d'éischt fir de Maurice entscheet. An deen zweete wäert de Maxime sinn. Maurice a Maxime, ee vun iech zwee wäert Take Off dann haut musse verloossen. Mir hunn de Maurice an de Maxime gewielt, déi an eisen Aen, a mengen ech bal bei jiddwerengem, déi stäerkste sinn, déi hei sinn. Kann ee soen, et war Gléck. Ob se elo wierklech besser sinn, dat ass dohinner gestallt, wéi déi aner. Ech mengen, jiddwereen ass gutt, deen hei dobäi ass. Mee also ech mengen, si ginn op jiddefalls am meeschte gefaart an. An et ass elo ee vun hinnen eraus do no, dat heescht dat gëtt sauer. Deenen zwee hiert Häerz schléit fir Take Off. Fir weider ze kommen, mussen de Maurice an de Maxime elo am Duell awer net just d'Häerz op der richteger Plaz hunn. Hei ënnen drënner befënnt sech ee mënschleche Puzzle. An et geet drëms, d'Organer richteg zréck an de Kierper anzesetzen. Deen éischte vun iech zwee, deen dëse Fraekierper also richteg zesummesetzt, huet den Duell gewonnen. Et ass Bio. Allen zwee hu mer säit laangem keng Bio méi. Ech war scho vu kleng u faszinéierend, wou wéi eng Organer sinn am Mënsch, mee et ass scho bëssen hier. Wie gewënnt dëse kierperlechen Duell? Dat gi mer gewuer an 3, 2, 1, Take Off! Ok, ech hei ass esou vum Verdauungssystem, dat gesäit een direkt, dat misst hei ënne passen. Passt et och? Hei, wou ass déi zweet Säit? Ech muss den Dat ass wierklech en Challenge, wou kee vun deenen zwee wierklech en Avantage hat, well et sinn allen zwee esou éischter Physiker oder Mathematiker. An dofir war et besonnesch spannend fir ze gesinn, ok, wéi maachen déi elo bei engem typesch biologeschen Thema, wéi wéi debrouilléieren déi sech elo? Esou ass et. Oh freck, wat ass dat? Dat ass ënnen. Driwwer. Dran, do muss awer nach eppes aneres hin, dat ass dës Hallschent hei. Esou, an ee Steechen, an da passt dat hei. Freck, wat ass dat? Dat ass d'Mëlz. Déi kënnt op iergendeng vun de Säiten, mee ech weess net wéi eng. Hei hu mer nach. Ooh nee, déi muss nach ënnen hin. Ok, dat ass eng vun de Wirbelen. De Wirbel hu mer extra agebaut, well dat eng zousätzlech Schwieregkeet war, fir dann eng Kéier hannert de Kierper ze kucken. Ass relativ fies gewiescht vun eis, mee mir hu geduecht, bei deenen zwee Profillen, do musse mer esou eppes hunn, well soss ass et einfach just esou, wee kritt am séiersten do déi Organer agefügt an dann ass net esou eppes, wou se op eemol soen, hm. Firwat sinn hei niergendwou déi metalle Knäpp? Wat zum. Dëse Lollongeflillek kënnt dohinner. D'Häerz misst erakommen. Ah, dat d'Häerz ass opgedeelt an e puer Stécker. Een deen sech bësse mam mënschleche Kierper auskennt, deen huet hei natierlech e Virdeel. An awer kann een den Puzzle och léisen ouni iergend eng Kenntnisser ze hunn, andeems ee kuckt, all Organ muss jo mat Blutt versuergt ginn a bei all Organ geet forcément eng Artère oder eng Veen eran a raus. An wann een déi kuckt, da kann een et effektiv léise wéi e Puzzle. Ah sou, hei muss en dann nee stichen. Sou, falsche Wee. Sou, elo däerfs de erëm ootmen. Du bass dëse Longeflillek, du bass. Okay. Okay, okay. Okay, elo nëmmen nach d'Longen. Zu ueweran, mee ech hu lo d'Mëlz hei iergendwéi vergiess. Um. Ah nee, dat gehéiert, dat ass do déi Gallblos, mengen ech heescht dat. Déi war dach iergendwéi sou grob, oder net? All d'Stécker sinn dran, de Joseph kontrolléiert ob alles passt. Dat ass richteg! Oh, weess de wou dat ass? Ech wosst dat ass eng, ech wosst dat ass eng Wirbelsail, mee do wor niergendsou e Lach fir d'Wirbelsail. Dat ass e Wierbel? Jo. Oh, ech war sou knapp. Nëmme wéinst deem ee Stéck. De Maxime huet definitiv eng Chance d'Show ze gewannen. Heen ass immens schnell dran säi Gehier vun engem Modus an deen aneren ze versetzen. Heen huet blëtzschnell erkannt, dass do dat ee Wierbel einfach ass an huet dann dru geduecht hannen ze kucken. Ech hätt a mengem Liewen net hanne gekuckt. Bis an d'Finall ass de Wee nach ganz kuerz. Ech ech sinn zefridde mat menge Leeschtungen. Ech hunn et bis heihi gepackt an wéinstens war den Duell spannend an bis op déi lescht Millisekonn knapp. Et misst eng Kéier geschéien an jo, elo ass de Maurice leider raus. Ech mengen mir kennen eis elo zimlech gutt, dofir ass ganz traureg, mee ee misst vun eis jo goen an jo, ganz erliichtert, dass ech net sinn, deen elo muss goen. Ech sinn immens traureg, dass de Maurice haut geet, well hien ass einfach een immens léiwen a witzege Charakter an ass jo immens fair. En huet dat och elo gutt opgeholl, dass e muss goen. Wann ee mech géing froen, bei der Take Off Show matmaachen, do ass meng Äntwert direkt jo. Ech, mir fält lo näischt a wat hei iergendwéi negativ kéint an d'Gewiicht falen, ausser verpasst e puer Stonne Cours, mee dat kann och fir verschidde Leit einfach e grousse Positiv sinn. An domat sinn nach just 4 Kandidaten iwwreg hei bei Take Off. Op si waarden net just weider spannend Dueller, mee och Situatioune mat deenen se vläit net gerechent haten. Hei e klengen Abléck wéi et weider geet bei Take Off, der Science Challenge Show. Wéi eng Ekipp kënnt weider? Mir hate guer keng Erklärung. Ech mir maachen eng Annahme. Ok, ok, komm mir ginn testen. Nee, stopp, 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 stopp! Biischteroboter. 3, 2, 1, go! Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.